Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children.
Mother of perpetual help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may rejoice with you at Christ's victory over sin and death, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work
by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by your hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them.
Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Pamibi para sa katoninongan sa kinaban, may herakon asin maugayo na ama, di ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal, di pwedeng mag-ako sa imo, ang si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, biolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos marinaaga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Jasmine Espinas for the gift of life, dulot ni Cynthia Cu Oreste. Pasasalamat man, dulot kan Diaz family, Lelaine Baraquiel and family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For birthday blessings of Peter, dulot ni Agnes Almonte. Special na kagadan, dulot ni Jefferson Ryan Lee. For healing and fast recovery of Florian Jr., dulot kan Diaz family. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Mercy, dulot ni Dana and Duke Morante. Edward, dulot kan SAA Grade School Class 74, High School 78. Onofre Sr., dulot ni Sipcon Shapno and family. 40 Days of Liwayway, dulot kan Calpe family. Hercules, dulot ni Mila Rodriguez.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Sa pagurang ikaw sa iyang maluwag na mo ang liwanag. Pinipon galing sa roon sa Diyos na sa pagkakapos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kada Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Miyerkules, espesyal niya itong idinudulot ni Santa Misa para sa sapiyang mahal na ina. Pagdulok, paghagad kan sa iyang pamibig, asin intercession. Si Nuestra Señora, indanay na pagtabang. Sa aldaw man na ini, Abril 29, sa tuyang kinigirumdom ang memorial ni Santa Catalina de Siena, sarong Virhen asin doktor kan simbahan. She was a Dominican tertiary, kaya patrona siya kan mga Dominikano. Dakulaan kontribusyon niya duman sa kaitong panahon naging kontrobersyal na Avignon issue na nagkaigwanin duwang Santo Papa sa Avignon, sa Roma. And she was instrumental na matapos ang siring na controversy sa laog kan simbahan. Diniklara siya bilang doktor kan simbahan. Hagadon taman ang sa iyang pamipi, asin intercession, para sa satuyang presente ngo niya nakamugtakan, lalong-lalo na kan kamugtakan kan sa tuyang susyudad, asin kan sa tuyang simbahan. Ngunyan, midbidon na po ang sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin mahuli sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, nakoy pamipi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Sinarhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, mamipi kita. O Diyos, na naggibok ki Santa Catalina na magliwanag sa Diyos doon na pagkamuot sa paghurup-hurup kan pasyon, kan kagurangan, asin paglingkod sa imong simbahan. Warasan, hulikan sa iya man sa ng pamibi naan sa imong banwaan na nakikisumaro sa misteryo ni Kristo, danay na magrukyaw sa kapahayagan kan sa iyang kamurawayan. Siya, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Babasahon ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Ang tataramonin kagurangnan,
padagos na naglakop asin nakabalangibog. Pakatapos kan sa indang misyon, si Bernabe asin si Saulo nagbalik sa Jerusalem. Kay baninda si Juan Marcos. Sa komunidad sa Antioquia, igwaning nagkapirang mga propeta asin mga paratokdo na iyo si Bernabe, si Simeon Moreno, si Lucio Serenio, si Manaem, na nagdakula kasabay ni Herodes Tetrarca, asin si Saulo. Sarong aldaw, kan sila nagpapamigdi sa Diyos, asin nag-aayuno, ang Espiritu Santo nagsabi, lainan nindo si Bernabe asin si Saulo para sa ipapagibos ko sa inda. Giraray, sinda nag-ayuno asin namibi, ibinugtak ang mga kamot ki Bernabe asin ki Saulo. Dangan, pinagpahumali sa sugo ni ini kan Espiritu Santo, nagluksot sinda sa Seleucia, asin haliduman, nagsakay sinda patsepre. Pag-abot sa Salamina, itinukdo ninda ang tataramon ng Diyos sa mga sinagoga kan mga Hudiyo. Iyon ni ang tataramon ng kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ka ning gabos na banwaan, O Diyos. Pag umawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. O Diyos, kay raki asin bendisyon ni kami, sumirang sa mo an sa imong lalawgon, an sa imong mga dalan, ipamidbid sa kinakban, sa imong kapangyarihan, sa gabos na banwaan. Pag umawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. Magugma asin mag-awit an mga banwaan, hulit na ika matanos na hali sa kinakban, matanos na inaataman mo ang mga katawuan, inaampon mo ang gabos na banwaan sa daga. Pag umawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. O Diyos, pag umawon ka nin mga banwaan, pag umawon ka nin gabos na katauhan, lugod, bendisyonan kita nin Diyos, lugod, sambahon siya sa bilog na kinakban. Pag umawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdalangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. At kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa halangkaw na tingog, an minatubod sako, minatubod bakog sako, kundi sa nagsugo sako. An minahiling sako, minahiling sa nagsugo sako. Ako na padigdibilang liwanag para sa kinakban, tanganing an minatubod sako, day maglakaw sa kadikluman. An minadangog kan sakong mga tataramon alagad day minautob kaiyan, day ko huhukuman. Day ako napadigdi sa paghukom sa kinaaban, kundi sa pagligtas. Ang minasikwal sako. Asin dai minaako kan sakong mga tataramon, igwanin mahukom sa iya, ang tataramon na ipinahayag ko, iyo ang mahukom sa iya sa huring aldaw. Hulita dai ako nagtaram sa sadiri ko ngaran, ang ama ang nagsugo sako, iyo ang nagtugon kung ano ang sakuyang sasabihon. Asin kung ano ang sa kuyang ipahayag. Aram ko na ang tugon niya, nagtataonin buhay na daing kasagkoran. Kaya ang mga sinabi niya, nagtataonin buhay na daing kasagkoran. Kaya ang mga sinasabi ko sa Indo, sinasabi ko siring nagayo sa itinugon kan sakong ama. Mga tugang, marahay na barata kan kagurangan. Pag umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Siring na ako naghihidali ng unyan, tabaka matardi ka mo sa indong mga trabaho.
And sa tong kagurangnan, it is also with sense of urgency that he was telling the people during those times, his disciples, about these things na nadangog ta sa satuyang ebanghelyo. Ano ini? An sa iyang relasyon sa iyang Ama sa langit. After all what had happened, the past days, at sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, ngunyan ikinukonektar niya inigabos sa iyang Ama. Napadigdi siya. Ito gabos na nangyari sa pag-utob kan kabutan kan sa iyang Ama. He was trying to establish his relationship with his Father. And so, it is with urgency that he was telling the people na ansisay man mag-ako sako. Minaako man kang nagsugo sako. Dahil sa na pinipili si Kristo, tanganing maging inspirasyon ta, pero iniiwasan ta itong pinaggikanan kan sa iya mismong misyon. Bako ko sinda magkahiwalay. Saro sana an misyon, saro sana an direksyon, saro sana an sa indang puso. That was his relationship with his Father. And so, an sa tuyang ebanghelyo ngunyan, nagsasabi sa tuya na ang pagtubod kay Jesus magdadara sa tuya, tanganing kita mabuhay sa liwanag kan Ama. To believe in Jesus is not just admiration. It is actually alignment. It is actually about relationship. O i-align ta sa Ama, asin sa aki, an sa tuyang isip, an sa tuyang puso, and the choices that we have sa tuya pong buhay. Bako sa na itong nagsasabi kita perming, I believe, but this time, tigsasabi sa to kan sa tong kakurangan, I belong. Kaiba ako dyan. Kasabay ako sa misyon na iyan. Nagpamidbid manan sa tuyang kagurangan bilang liwanag. Nagdigdi siya sa kinaban, tanganing magsirbi bilang liwanag. Kaya kung inaako ta si Kristo bilang sa tuyang liwanag, tigpipili taman po na maghalik kita sosog sa ebanghelyo sa kadikluman. That we step out of darkness, out of sin, out of dishonesty and selfishness. As in maglakaw sa katotoohan, as in sa pagsunod man sa kabuutan ng mahal na Diyos. Implikasyon, syempre, kung kita nagdadangog kay Jesus, nagdadangog man kita sa Ama. Kung kita nagsusunod kay Jesus, we also follow the will of the Father. But when we reject His words, ibig sabihin kayan, sisaraduhan taman. We close ourselves to the very life that God wanted to give us. So, ini ang magayunon tang tungkusan. Asin sa katapusan kan ibanghelyong nadangugta, magayon na pagirumdom na tinataos sa tuya kan sa tong kagurangnan. Naan sa iya mismong tataramon, iyo po ang madara sa tuya sa buhay na daing kasagkoran. Kaya kung inaako taan sa tong kagurangnan, sa oroal daw, sa paagi kan sa tuyang pamibig, sa paagi kan sa tuyang mga tataramon, asin sa paagi kan sa tuyang gibo, an inaako taman an sa iyang Ama. Asin duman mapuon ang tunay na buhay. Amen? Sangaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Magalan ito na
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makagamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurang na simbahan. nako ang sakripisyo nin kaligtasan na dinudulot mi sa pagrumdom ki Santa Catalina. Tanganing kaming natukdoan kan sa iyang mga hulit, maigot na magpasalamat sa imo ang tunay na Diyos, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, maninigo asin dapat, patanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa mga santos, arog ki Santa Catalina de Siena na nagdusay kan sa diri ki Kristo para sa kahadean kan langit, angay magselebrar kan makangangalas mong providensya. Uli kayan inaapod mo girari ang tawo sa kabanalan kan enot na ginikanan. Asin dinadara mo sa pagkamit nin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya, kaiba kan gabos na santos sa Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadan panal, murabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaili, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalanan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ikamagdato. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing, malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen ay na kan Diyos, si Nuestra Señora nindanay na pagtabang, kaiba ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan ni San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupa, kaibahan si Santa Catalina de Siena, nakaintupa na kapag gaya-gaya sa imo, magkani kong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo,
si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Yan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangan. Ama niya mo, Pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, An samong kakanon sa roaldaw, itaw mo sa muya munyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kuli agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatom, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kapanahonan. kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa tuya mo niya espiritu. nahihira sa lambang saro, an inakong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus,
Mamibi kita, kagurangnan ang langit noon na lamesa, kung sain kami pinakakan, asin nagpabasog man kay Santa Catalina, sa buhay na minalipas, magtao sa mo kan buhay, sagkod paman. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indo kapos. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalanin tinaban, si Jesus tarun sa mga katawuhan, harayo haraniman, aduman balwan, siya darhon yatungan niya. Ang tatarapon ng dadagog, ang tinapay na nagpasok, ang murabo din bagong kusog, tanggaling sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga lalalim kinaban, si Jesus tarhon sa mga katawuhan, karayong haraniman, anuman banwaan, siya darhon yatungon niya. Harayo haraniman, anuman banwaan, siya darhon yatungon niya. Salamat po